Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Sahabat semua, hadirin sekalian dimanapun Anda berada, perkenalkan nama saya Muhammad Ma'ruf. Saya dari SDIT Bina Mulia Sawangan, Depok. Pada kesempatan hari ini saya sedikit ingin berkisah kepada teman-teman semua tentang sejarah daripada Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Allah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau dilahirkan di hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Pada saat beliau dilahirkan, beliau sudah dalam keadaan yatim. Beliau yatim pada usia 2 bulan kandungan. Ayahnya wafat setelah pulang berniaga. Nabi Muhammad kecil, beliau disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Nabi Muhammad SAW setelah usia 6 tahun, beliau diajak berziarah ke makam ayahanda Abdullah bin Abdul Muthalib. Sepulang daripada ziarah, ibunda Nabi besar Muhammad SAW, yaitu Siti Aminah, jatuh sakit di tengah perjalanan, sehingga beliau bertambah kesedihan. Nabi Muhammad SAW tambah sedih. Ibunda sakit keras sehingga pergi wafat meninggalkan Nabi besar Muhammad SAW. Begitu Nabi yang dipilih oleh Allah untuk diangkat derajatnya. Sejak kecil ditinggal ayahnya, kemudian 6 tahun ditinggal ibunda. Allah ingin mendidik beliau. Setelah ibunda tercinta wafat, Nabi Allah Muhammad SAW diurus oleh kakeknya, yaitu yang bernama Abdul Muthalib. Bersama kakek Abdul Muthalib, Nabi Muhammad SAW beliau mengembala kambing. Ternak tetangganya beliau sebagai pengembala. Disitulah mungkin letak pendidikan seorang nabi dan rasul, yang mana banyak daripada nabi dan rasul kisahnya mereka semua diawali dengan mengembala kambing. Setelah usia 8 tahun, Nabi ditinggalkan wafat pula oleh kakek yang mengurusnya. Kemudian paman Nabi, yaitu Abdul Thalib atau Abu Thalib, mengambil peran untuk mengurus Nabi Allah Muhammad SAW. Setelah usia 8 tahun ditinggalkan kakeknya, paman Abu Thalib pun ikut mengurus, berdagang bersama paman Nabi Allah Muhammad SAW. Nabi Muhammad bersama pamannya Abu Thalib berniaga ke kota Syam, sehingga di dalam perniagaannya beliau sangat mahir dalam berdagang. Berdagangnya Nabi Muhammad SAW sangat beda yang dicontohkan oleh beliau dan yang dilakukan oleh pada pedagang umumnya di kota Makkah pada waktu itu. Nabi Muhammad dagang dengan jujur. Beliau mengambil barang dari tengkulak sekian, beliau berikan harga sekian. Beliau utarakan sekian harganya, terserah kamu mau bayar berapa. Sehingga pedagang yang ada di sana melihat gaya yang berbeda yang dijual oleh Nabi, perdagangan yang dilakukan oleh Nabi, penjual pun banyak berlangganan kepada Nabi Muhammad. Subhanallah. Setelah Nabi Muhammad SAW di usia matang 25 tahun, beliau memperistri Siti Khadijah, yang mana Siti Khadijah adalah saudagar kaya perempuan yang mempunyai perniagaan banyak. Beliau salah satu karyawannya Siti Khadijah. Siti Khadijah tertarik pada Nabi Muhammad. Kenapa? Karena kejujuran, ketangguhan, dan sikap yang sangat lembut yang terpancar dari diri Nabi Muhammad, sehingga Siti Khadijah pun jatuh hati ingin mempersunting Nabi Muhammad SAW. Akhirnya keduanya nikah dalam keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di usia 30 Nabi Muhammad dengan kebesaran hati, dengan kebesaran jiwa dan kepemimpinannya, beliau mempersatukan bangsa. Saat kepala suku Quraisy berseteru untuk memperebutkan meletakkan Hajar Aswad di Ka'bah, Nabi Muhammad dengan keadilannya
dengan sikap dan sifat kepemimpinannya, beliau gelarkan sorban. Setiap kepala suku memegang daripada ujung-ujung sorban itu, diletakkan batu di sorban, diangkat oleh seluruh pemuka kabilah tadi, sehingga semuanya mempunyai hak mengangkat batu Hajar Aswad ini, diangkat dan dipindahkan ke Ka'bah. Subhanallah, kisah ini pun mengangkat beliau menjadi seorang yang mampu mempersatukan bangsa. Sahabat sekalian, di usia 40 Nabi Allah Muhammad SAW dipilih oleh Allah untuk menyampaikan risalah agama Islam dari Allah Subhanahu wa taala, dan dipilih oleh Allah untuk menjadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pemimpin daripada nabi dan rasul, sehingga Nabi Allah Muhammad SAW diberikan julukan oleh Allah Subhanahu wa taala Habibur Rabbil Alamin, kekasih Tuhan alam semesta. Begitulah kisah mulia Nabi besar Muhammad SAW yang sejarah hidupnya tidak akan pernah habis kita ceritakan dari di dunia sampai nanti kelak di akhirat. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.